Yeeb, Yeeb. Koj nqa tsis tuaj kov koj hu kuv cuag. Nqa tshuaj ntsuab tshuaj muaj zog tuaj. Koj niam paub tias tshuaj ntsuab. Tsis hu koj tab tshuaj muaj zog. Khaub ncaws. Txawm ntshaw tsis nqa khaub ncaws xwb. Tsis muaj khaub ncaws hnav na, qab muab ntxhua rau ib sim tsaus ntuj kuv tuaj nqa. Peb puas kam ntxhua? Ntxhua tas muab liv zoo tas. Tsis ntxhua ib tsam tuaj txog pawv yaim. Yeeb, koj ntxhua twg cov khaub ncaws na? Niam, ntxhua phooj ywg li khaub ncaws xwb. Ces yuav dag tias phooj ywg. Phooj ywg li xwb mos. Khaub ncaws koj xab li tiag. Yog niam mas ntsia kiag cov khaub ncaws xwb tsis pom kiag xab ntsej muag. Has tsis na, tsis xab cov khaub ncaws thiab mas kuv tseem yoo mov thiab na. Koj mas yog kuv tej mas kuv tias koj pab ntxhua mas koj nim tias tej niag khaub ncaws laus tsw ntxhiab li ntxhua nej, tsis ntxhua. Yog cas ntxhua xab tej koj ntau luaj. Ua cas xab tsis tso quav pleev pam rwb tuaj ntxhua thiab lauj, es kom ua sab ntsuav mas yog. Tso quav pleev los yeej ntxhua. Yog kawg koj tias ib li. Ua cas xuas hnab tsaj ntim tuaj. Qhev txhua khaub ncaws tiag tiag. Ib neeg no, koj yuav, xav tsis sau pam rwb tuaj rau thiab ntuj. Khaub ncaws. Khaub ncaws. Ntxhua laib puas huv? Huv los mas. Twb muab liv os. Liv tag tas ib si. Los mas. Muaj qhov rooj kaw. Cov no. Cov no pom txaj muag lawm. Lawv zoo zog li koj. Kuv pheej xoom xais tias koj ntxhua khaub ncaws puas huv ne. Ntxhua kuv npaum kuv no ho mas yuav tsis ntseeg zoo txhob nqa tuaj kuv ntxhua. Yog kom kuv ntseeg, nrog tau, nrog kuv mus saib ua ke puas huv. Saib ces saib. Koj saib qhov twg ne? No twb yog saib os. Nram tsawb tuaj niag xees nram tsawb.